transport. What's this? Wallaby? Oh, it's a baby. Hangin na lang. Happy. Lipay. Jump, jump, jump. Niyan sa siya? Niyan na? Niyan sa pag-swim ng talikan? Koala. Let's go. Ayun yung papa-picture. Pauline. Ay, kapas buli. Pauline, no? Alas mami din. Sige, kuya. Kangaroo. Aww. Hi. Hi. Nak niya may. Look, Pauline, no? Hi. Hello. Papa Dede. Niya kanina? Si Kangi. Ala, agduha man. Sige, ibuto na sa basket. Na. Lola nene. Tingnan mo yung isa. Ray Tabs. Daddy Lo. Authentic naman ako.